polski lekarz, doktor K, nie będę wymieniał z nazwiska, bo nie wiem, czy sobie rzeczy mówi. Ja mówię, to w poniedziałek mnie zabierzcie do tego szpitala. A on mówi do mnie, do poniedziałku to już pan nie będzie żył. Ja mówię, słucham? Już pana nie będzie w poniedziałek. Dobry wieczór, kochani. Dobry wieczór, Polsko. O włos uszedłem. O włos. Jak co niektórzy wiedzą, w 2015 roku poszedłem na rutynowy zabieg do szpitala. Wybudziłem się w środku zabiegu na przygrodę nosową. Znieczulony jakimiś środkami zwietrzającymi mięśnie. Wszystko czułem, zobaczyli, że coś się dzieje i dali mi drugi anestetyk. A później to już pamiętam, że się budziłem na korytarzu na chwilę, a potem zapadłem w śpiączkę. Jak się obudziłem, poinformowano mnie w ogóle, nie ruszałem się, nie mogłem się ruszyć, nie miałem władzy nad własnym ciałem. Leżałem przykuty do łóżka. Tłumaczyli mi, że miałem 2 trakotomie, 2 razy umarłem. Była tak zwana failed extubation. I miałem sepsę oraz 2 razy zapalenie płuc. In general spędziłem jakieś pół roku w szpitalu. Sepsa uszkodziła moje stopy, mam nerwy w stopach pouszkadzane, mózg, nerki bardzo z silną niewydolnością. Jestem po 2 trakotomiach i przez rok czasu mówiłem bardzo słabo. Jednak nie poddałem się. Któregoś dnia zorientowałem się, że jest mi tak bardzo przykro, bo przegrałem swoje życie. I gdybym mógł przeżyć je jeszcze raz, byłbym kompozytorem, byłbym muzykiem, grałbym na fortepianie i realizował marzenia. Nie tylko swoje, ale też innych ludzi. Tak też zrobiłem. Nie poddałem się. Zacząłem tworzyć muzykę. Nie wiedziałem skąd. Było to z głębi mojego serca, ale na początku była myśl. I tak zacząłem komponować. Jak zaczął się początek mojej nowej historii, nowego etapu. I część momentu nawracania. Później upadłem po raz kolejny, wierząc, że ja już jestem zdrowy. Ze strachu przestałem chodzić do lekarzy, bo się bałem. Ostatni raz byłem u lekarza. Chodziło mi o te nerki, które były sprawne w 30% tylko. Po prostu ze strachu nie chodziłem. I uciekałem przed samym sobą. Wolałem nie wiedzieć niż wiedzieć. Ale jak byłem u lekarza w zeszłym roku, powiedziałem, że bardzo piecze mnie cewka moczowa, bo powiedział, że moje wyniki się pogorszyły. Powiedziałem, że mi cewka moczowa bardzo piecze. On powiedział mi, że może powodem tego pogorszającego się stanu są kamienie na nerkach. Zrobili, prześpił mnie strasznie, plecy też bolały. Z bólu po prostu padałem.
Zrobili mi rezonans, wyszło, że mam kamień na nerkach, usadowione w takich miejscach. Prawa nerka jest cała zainfekowana i że muszę jak najszybciej poddać się operacji. W związku z tym, że jestem człowiekiem, który jest z wielkiego ryzyka powikłań, to sama świadomość, że będą mnie usypiać, gdzie unikali tego i konsultowali się lekarze, czy to ma w ogóle sens. Ja się bardzo tego bałem i powiedziałem nie, samo wyjdzie, samo się jakoś naprawi, uleczy. Ale tak unikałem tych lekarzy, że przekładałem wizyty z byle powodu, żeby tylko tam nie iść, żeby tylko te wspomnienia, które miałem ze śpiączki, post-traumatic stress disorder, żeby to wszystko po prostu ograniczyć. Jednak dostałem taki list, że muszę iść po prostu na skan. Kolejny to było jakiś czas temu. I powiedzieli, że będą przygotowywać mnie do operacji na nerki, na usunięcie chirurgiczne z ingerencją fizyczną pod narkozą. Jest to ryzykowne w moim przypadku, teraz, w którym się znalazłem. Więc strach mój sięgnął zenitu. Pogodziłem się z tym. I 2 tygodnie temu pojechałem do Królewskiego Szpitala na kolejny rezonans. Już przed operacją główną, czekając w kolejce. Przyszło mi pismo najpierw ze szpitala, nie opowiadające nic o moich nerkach, ale mówiące o tym, że w moich płucach wykryto płyn na dnie płuc. Początkowo nie dopuszczałem tego nawet do myśli. Zadzwonił do mnie lekarz z przychodni i mówi, proszę pilnie się stawić. Musimy przedyskutować pewne rzeczy. No i tak powiedziałem, dobrze, to zróbmy to w piątek, czyli wczoraj. Cieszyłem się na ten weekend, bo mówię, mam tyle fajnych, ciekawych planów. Spotkam się ze znajomymi, odwiedzę ludzi, którym już dawno powinienem odwiedzić, a nigdy nie było czasu. I planując do przodu na miesiące do przodu, nawet na lata, nie zdawałem sobie sprawy, co wydarzy się tego feralnego dnia, czyli wczoraj. Wesoły, pogodny. Pojechałem do lekarza, miałem wizytę na 10 rano. Stawiłem się i od razu jakiś dziwny traf. Dziwne dla mnie to było, bo w przychodni zamiast lekarza była załoga ambulansu. Tak bym dostał sygnał. Zaskoczyło mnie to, bo nigdy czegoś takiego nie widziałem. Żeby ekipa z ambulansu przyjmowała lekarza pierwszego kontaktu. Przedstawił mi się ten człowiek jako Ross. I mówi do mnie, a co cię tu sprowadza? Ja mam przecież do wyjścia dzwonili, że ja mam się pilnie stawić, bo mam płyn w płucach i kamienie chirurgiczne, które będą usunięte. Mówi od razu na bieżąco, spojrzał i mówi, mam wyniki z zeszłego kwietnia. Usiądź proszę, ja cię muszę najpierw przebadać. Zaczął mnie badać. Tętno 160. Ciśnienie 220 na 140. I mówi, siedź tu, nie wychodź stąd.
Ja zamiast wizyta, która powinna trwać 10 minut, przerodziła się w godzinną wizytę, gdzie wychodził 2 razy się konsultować z lekarzem i mówi, dlaczego wcześniej ci testów nie zrobili na krew podstawowych. I chciałem mu mówić, że unikałem tego jak ognia ze strachu. Pobrał mi krew i mówi, stary, ja nie chcę cię stąd wypuszczać. Ja mówię, ale ja mam lekcję śpiewu dzisiaj o 12. On mówi, to musisz odwołać. Dlaczego? Bo z tobą nie jest ciekawie, ale czekamy na wyniki. Lekarz mówi do mnie tak. Pilnie, wyniki przyszły. Pilnie. Pan może nie wyrazić zgody, ale pilnie pan musi dzisiaj jechać do szpitala. Najszybciej. Każda minuta się liczy. Ja mówię, słucham. Każda minuta się liczy. Ja mówię, co się stało? Proszę pana, pańskie nerki spadły z wydolnością do 15%. On ma tak silną niewydolność. Wątroba 1000 jednostek. Pan ma 47 lat, a zdrowie 87-latka. Nie wziąłem tego zbytnio do siebie, ale już czekała cała ekipa. Przyjechaliśmy do szpitala. Robili mi badania i powiedzieli, że muszą mnie zatrzymać, bo mam infekcję. Wiedział pan, że mam gorączkę? Ja mówię, tak trochę czułem, że coś ze mną nie tak jest. Bierzemy pana na oddział. Zrobili mi wyniki jeszcze raz krwi. No i powiedzieli, że muszą mnie ratować. A jeszcze, przepraszam, że tak powiem, co lekarz, polski lekarz, doktor K, nie będę wymieniał z nazwiska, bo nie wiem, czy sobie życzy, mówi, ja mówię, to w poniedziałek mnie zabierzcie do tego szpitala. A on mówi do mnie, do poniedziałku to już pan nie będzie żył. Ja mówię, słucham? Już pana nie będzie w poniedziałek. Każda godzina się liczy. Pomyślałem, że to jakiś sen. Tyle przeżyłem. Sepsę, śpiączkę, pół roku w szpitalu, rehabilitację. Nie chodziłem, nie mówiłem. To jest nic. Pewnie się pomylili. Zabrali mnie, porobili wszystkie badania. Jestem teraz na oddziale w szpitalu. Pompują mi litry jakichś substancji. Porobili mi wszystkie badania znowu rezonanse, prześwietlenia. Znowu jestem napromieniowany i szykują mnie do przetarczania krwi jutro lub pojutrze. Ja myślałem, że jutro wyjdę ze szpitala, że to jest tylko takie nieporozumienia. Moje losy się właśnie ważą i nawet jak to przeżyję, to szanse, że wyjdę z tego obronną ręką, są bardzo, bardzo nikłe, bo komfort życia na dializach to jest coś okropnego. Tym bardziej, że miałem takie plany i marzenia wielkie. I dzisiaj rano dostałem, w ogóle przychodzą do mnie co chwilę konsultanci, lekarze. Kiedyś pracowałem w tym szpitalu paradoksalnie i znam dużo tutaj osób, stąd one mnie kojarzą. I cieszę się, że mam wsparcie z ich strony. Niestety sytuacja nie zapowiada się kolorowo. Hemoglobina w moim organizmie jest to tak krytyczna. Ja się zastanawiałem, dlaczego od jakiegoś czasu, nawet jak pod prysznic idzie, to trzymając prysznic w ręku, jakby ważył 200 kilo. Poce się, dostaje palpitacji serca, muszę usiąść. Jestem bardzo zmęczony. Bardzo. Ale nie poddawałem się.
przestroga dla was, kochani. Nie wiem, co będzie. Na razie jest zapotrzebowanie na krew dla mnie w trybie pilnym. Jest 95% trafności, że będę miał po prostu transfuzję znowu. Moja kondycja od wczoraj dalej się pogorszyła z 15%. Jest 14% tylko wydolności nerek. Czuję się, jakbym dostał obuchem w głowę. Nawet do toalety nie mogę wstać, pójść od wczoraj wieczorem, jak już mi dali leki, jak zacząłem powoli sobie uświadamiać. To po prostu już nawet nie mam siły na nic. Ale nie poddaję się. Wierzę, że dam radę, że jakimś cudem ujdę z życiem i wyjdę obronną ręką. I taka przestroga dla was, kochani. Żyjcie dniem codziennym, carpe diem, bo nigdy nie wiadomo, co się może stać. Nigdy. I dlatego zapraszam was, ja się nie poddam, ja będę wrzucał filmy i będę budował mój kanał, żeby dawać wam nadzieję. A jak z tego wyjdę, to zrobię coś przełomowego w moim życiu. Ale o tym będę was informował. Zobaczymy, jak będą wyniki. Dziękuję, że ze mną jesteście. Dziękuję, że ten lekarz powiedział mi to, co powiedział, i pomimo strachu i lęku wziąłem wszystko na klatę. Cieszcie się dniem, każdym dniem. I nie myślcie o tym, co będzie kiedyś, myślcie o tym, co jest teraz. Cieszcie się swoją rodziną. Spędzajcie jak najwięcej czasu ze znajomymi, z przyjaciółmi, z rodziną. Kochajcie swoich bliskich. Spędzajcie dużo czasu z rodzicami. Spędzajcie dużo czasu z dziadkami, z bliskimi ludźmi, bo nigdy nie wiadomo, co stoi i czeka na drodze. A ja póki co, nawet gdybym miał jutro umrzeć, to będę śpiewał do końca życia. I się nie poddam. Your love for me is like treasure in the sea. It's so hard to believe, but I believe.